svima! Danas ću vam ovaj citat pročitati iz auta, zato jer sam u strašnoj gužvi. Hashtag if you know what I mean. Idem sad pročitati taj citat. A citat glasi ovako. Uvijek i jedino to, budi vjeran samom sebi. Rekao je to William Shakespeare. Ovo je vrlo zanimljiv citat, ali je i dobar s obzirom na to da je danas godišnjica smrti Williama Shakespearea. A vi meni u komentarima isto napišite da li vi mislite da je ovaj citat odličan. Vidimo se sutra. Bok!